Eirian James ydy'n enw i, perchenog siop lyfrau Palas Print a Palas Print Pendref Mangor. Dwi wedi bod yn perchenog y siop yn Gaernarfon ers 10 mlynedd ac ym Mangor ers 2. Selwyn ydw i. Eirian sy'n berchen y cwmni fel oedd hi'n deud, ond mae'r ddau ohono ni yn gwr y Cwraig. Da ni'n ymwneud i hynna o'r blaen. Ond felly dwi'n helpu Eirian yn y siop rhywfaint o ran stwff technoleg, we a ballu, dwi'n meddwl, ie. Ie. Nes i weld hysbyseb yn papur, hysbyseb tiny yn papur yn y Cymro nôl yn 2001 yn deud bod yna siop lyfrau ar werth yn Gaernarfon. Ac o'n i newydd symud i'r gogledd, o'n i wedi symud i'r gogledd yn 99 ac o'n i newydd werthu'n hi yng Nghaerdydd ac oedden ni'n mynd i brynu tŷ gyda'n gilydd. Nes i brynu siop yn lle. Mae'n anodd deud, achos mae gynnon ni gysmeriad rheolaidd sydd yn cefnogi'r siop drwy'r flwyddyn. Maen nhw'n dod i fewn bob wythnos, bob mis, bob cwpl o fisoedd. Wedyn, mae gynnon ni sgîm dyn ni wedi cychwyn nôl yn mis Mehefin. Pan oeddwn ni'n 10 oed. Mae gynnon ni sgîm tocyn pwyntiau. Wedyn, os ydych chi'n gwario decpunt neu fwy, gan gynnwys llyfr, ydych chi'n cael y tocyn mantais. Wedyn o hynny ymlaen, bob tro ydych chi'n gwario decpunt neu fwy, ydych chi'n cael stamp arno fe. Mae yna dros 1,000 o bobl wedi cael tocyn pwyntiau gynnon ni rhwng y ddwy siop, felly ers diwedd mis Mehefin. So mae hwnna'n rhoi syniad, dwi'n gwybod mae pobl Gaernarfon yn dda iawn am cefnogi, dim jyst ni, ond siopau lleol adeg Nadolig, a dwi'n meddwl hwnna ydi un o'r bethau apelgar am Gaernarfon yw bod yn lle da i ddod i wneud siop Nadolig, ynddo fe? Mae yna lot o siopau bach annibynnol, lle mae gen ti staff sydd yn gallu bod yn helpful iawn a ffeindio pethau quirky gwahanol fel anrhegion. Deudodd rhywun, os ydych chi'n dal i wneud rhywbeth rhyw fath o gyda chi 5 mlynedd yn ôl o fewn busnes, ydych chi'n wneud o'n anghywir. Felly, yn hynny o beth, hynny yw be bynnag sy'n digwydd fydd pethau ddim rhyw fath mewn 5 mlynedd. Cysicr ddim rhyw fath ymhen 10 mlynedd. Ond y gobaith mwyaf ydy bod y siop yn mynd i bod yma mewn 10 mlynedd. Ond be bynnag fydd o, dwi'n siŵr fydd y siop yn ddiddorol. A mae hwnna'n glwm, jyst ddim efo'r siop yma, ond yn glwm efo'r frwydr am y stryd fawr. A da ni'n gobeithio erbyn hynny, fatha bod y siop wedi newid, gobeithio bydd pobl wedi newid hefyd, a bod pobl yn gweld bod pwysigrwydd ddim i siopa ar-lein neu cefnogi Amazon sydd ddim yn talu trethu yn y wlad yma, fel bod pobl yn fwy ymwybodol o bod rhaid i ni greu yn economi ni yn lleol a bod rhaid ni gadw pres o fewn yr economi. A gobeithio fydd pobl yn meddwl bod hynny'n wir o ran sicr o ran siopa, ond yn sicr o ran Palas Print hefyd. Dyna beth sy'n ngobaith i. Big picture, dwi'n. Mae yna lot fawr o atgofion, mae'r diwrnod cynta, pethau fel yna. Pan oeddwn ni'n dathlu'n penblwydd yn 10 oed, mi nes i sgwennu am rhai o'r pethau yna, fatha agor y siop am y tro cynta, meddwl, beth dyn ni'n neud am newid, a sut ti'n rhoi receipt i rhywun, a rhyw bethau fel ni, a dod i'n nabod stoc o pethau, dod i ddysgu be wyt ti'n neud, a dwi'n aml wedi cymharu fe gyda cael plentyn, cos ti wedi bod yn disgwyl amdano fe, wedyn sydyn rhaid ti'n cychwyn, a sgyn ti'n clw beth ti'n neud. Ti'n goffa rhoi'r argraff i'r cyhoedd bod ti'n deall y stwff, ynddo fe? A mae'n cymryd amser i ddysgu sut i wneud pethau a sut i wneud pethau'n iawn. Hwna dwi'n licio meddwl amdano fe, y diwrnod wnaethon ni symud i fan hyn. Oedd gynnon ni
6 wythnos o pan gyda ni'r allwedd i pan oeddwn ni'n symud. Ac yn y canol, oedd Steddfod Genedlaethol yn Eryri. So ni off yn Steddfod am wsnos yn gwerthu llyfrau, tra bod nhw'n plastro hwn. Wedyn, oedd gynnon ni ddwrnod i symud allan o fanna, oeddwn ni'n gorfod cael o Sadwrn, ac oeddwn ni eisiau agor fan hyn bore Dydd Llun. Ac ar y Dydd Sul, nath na jyst llwyth o bobl jyst troi lan i helpu. Ac oedden, sori, dwi'n mynd yn eitha emosiynol yn meddwl am y peth, chos dwi'n meddwl amdano fe stalwm. Ond oedd na tîm o bobl, jyst ffrindiau a cwsmeriau, jyst yn troi lan yn gweud beth ni'n neud i helpu. So gen ti pobl yn symud llyfrau, CDs, byrddau drosodd i fan hyn, a wedyn oedd na grew o ffrindiau'n peintio'r tu allan o rhywbeth o felly. A Sel fel fforman, jyst yn ordio pobl o gwmpas, yn neud y stwff DIY, a fi wedyn yn ordio pobl o gwmpas efo'r llyfrau a pethau. Ac oedd e'n hyfryd, oedd e'n deimlad braf iawn, oedd e'n deimlad cymunedol iawn amdano fe, oedd e'n really nice. Yeah.